Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hamur oyunu. Şöyle göstereyim hamur oyunu. Bildiğiniz hamur oyunu. Bunu slime'a dönüştüreceğiz. İlk olarak şampuanımızı alalım. Aldık şampuanımızı. Şu markası şöyle. Ama herhangi bir şampuan olabilir. Döküyoruz böyle. Bu kadara, şu kadar yeter. Arkadaşlar şimdi onu yapana kadar yani içine alana kadar karıştıracağız. Arkadaşlar karıştırdık. Hemen şöyle göstereyim. Hamur oyunu oldu. Hamur oyunu slime oldu. Erimiş şey gibi oldu. Erimiş tereyağı gibi. Tereyağı. Ama yapışmıyor hiçbir yere. Ellerime bakın. Yapışmadı. Bakın. Görüşürüz.